n'umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira reka dusenge. Mana yera, Mana nziza, turahiriwe kukugira ko mukunzi, turahiriwe kukugira ko umuvyeyi, turahiriwe kukugira ko mutabazi, kuko nta na rimwe wirengagiza abawe Mana. Nico gituma nsenga muri aka gatondo nisabira kwikonekta nawe Mwami Mana, umutima wanje Mwami nsengera na bene data mu mitima yabo ihore yikonekta kuri wewe uko bukeye nuko bwije, kuko nta warongowe nawe n'umwazimira kandi nta warongowe n'umwe Mwami Mana yaguye mu mahonero. Ndagushima Mana kandi ndagukunda kuko umugambo dufitiye so w'ivyago ariko n'uw'amahoro, n'uwo kutugirira neza. Ushimagizwe kandi wubahwe muri byose na hose mu izina rya Kristo Yesu senze gutyo, amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kuganira namwe ni ijambo rivuga ngo kubaka uhoraho, kubaha uhoraho ni inyungu yawe. Haleluya. Umuntu w'Imana uharanire kubaha uhoraho kuko ni inyungu yawe. Haleluya. Ni inyungu yawe, ni inyungu yanje, ni inyungu umva yaba ndetse n'abagukikuje. Iyo abantu bubaha uhoraho bagwiriye mu gihugu, abantu bagubwa neza. Haleluya. Abantu baba amahoro. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Zaburi gice ca 25. Turasoma kuva ku murongo w'12 dushikane ku w'15. Umuntu yubaha uhoraho ninde? Azomurangira inzira akwiye guhitamo. Umutima wiwe uzoba amahoro. Uruvyaro rwiwe ruzoragwa isi. Ibanga ry'uhoraho rifiswe n'abamwubaha. Azobereka isezerano ryiwe. Amaso yanje ahora ahanze uhoraho, kuko azokura ibirenge byanje mu mutego. Amen. Bantu b'Imana, iki gitabo ca Zaburi ni igitabo kirimo amajambo meza, amajambo y'ubwenge, amajambo y'ihushurirwa, amajambo yo gutera intege, amajambo meza cyane. Haleluya. Ngo umuntu yubaha uhoraho ninde? Kubaha uhoraho ngo ninde? Ngo azomurangira inzira akwiye guhitamo. Umuntu yubaha uhoraho, Imana ngo izomwereka inzira akwiye guhitamo. Kandi ijambo ry'Imana rinavuga ngo nta kintu nzoshobora gukora ngo ntibibanga abasavyikazi banje. Haleluya. Iyo umuntu agendera mu nzira z'uhoraho akarongwa n'uhoraho, urumva Imana imwibira amabanga. Haleluya. Imana iramwiyereka mu buryo bwose, kandi Imana iramurinda kuko imufitiye ipfuye rikomeye. Haleluya. Iramugirira ipfuye rikomeye. Ngo azomurangira inzira akwiye guhitamo. Ahantu hose ikintu cyose ukora Imana kuko uzoba uri sensible rega kwijwi ry'Imana. Kandi Imana nayo ntiyokwemera ko uja mu bintu bibi. Ibitaragushikira Imana biguhishurira kare. Ndafise umugenzi kenshi ngo iya igiye gusenga akaryama, Imana iramuganiriza. Ni ntambamye iri imbere y'Imana iba yayimubwiye. Iba yayimubwiye. Akaca senga azi neza icyo asengera. Canke azi neza ingene aha akwiye guca, ibyo akwiye gukora n'ibyo akwiye kureka. Kubera iki? Kubera ya connection nayo. Haleluya. Ngo umuntu yubaha uhoraho ninde? Azomurangira inzira akwiye guhitamo. Ngo umutima wiwe uzoba amahoro. Haleluya. Ariko urazi igihe uri ufise assurance ko Imana muri kumwe, naho uca mu bintu bikomeye, naho uca mu bintu bikomeye uba amahoro. Uravuga ngo Imana itavyemeye ntacyo mba. Haleluya. Ubu ufise iyo assurance ukavuga ngo Imana itavyemeye nta na kimwe nshobora kuba, kandi ibyo yemeye ntacyo nshobora guhindura.
urumva arazi neza ati iminsi yanjye yakwiye naho no kwinyegeza munsi y'isi Imana yategetse gutahura ataha. Imana yategetse ko ubaho urabaho naho baba buguruye bombe hejuru yawe. Imana irashoboye kubikora ukundi kuntu ukabaho. Haleluya, haleluya. Rero umuntu yanywanye n'Imana akagendana n'Imana, kubaha Imana, akarongorwa n'Imana, agira amahoro menshi. Haleluya, agira amahoro menshi. Nta kiriho cyo kumuca ivutu, nta kibaho. Haleluya. Ndifuza kugera kuri urwo rugezo, kandi nawe muntu w'Imana ndifuza ko nawe wogera kuri urwo rugezo, kuko hari aho duhura n'ibiduhungabanya ugasanga turahungabanye, ariko we matanije n'Imana, akagendera mu nzira z'Imana, akarongorwa n'Imana, haravuga ati kiba cyose Imana yagipermese, kandi icyo yapermese nta wundi wo kuntabara ariho. Haleluya, haleluya. Umutima wiwe uzoba amahoro, uruvyaro rwiwe ruzoragwisi, ruzoragwisi kuko rutoza indero nziza. Umugororotsi atoza indero nziza abana biwe, ababera icitegererezo, ntababera igitsitaza, bamwigira kw'ivyiza, abatoza ivyiza, baba hagufi. Haleluya. Umugisha ku wundi, succession, haleluya, y'umugisha ku wundi, kubera batoranye umurage mwiza kandi se yabahitishijemwo ivyiza. Haleluya, haleluya. Muntu w'Imana ukaba umugororotsi, Satani yozunguruka, Satani yozungurukisha ibintu, ariko igihe wewe uzi neza ko ataco wiyagiriza, Imana ntiyo guhemukira. Kenshi abana b'abantu twe tuva mu masezerano turayavamwo, tukigira mu bintu, tukikorera ibyo dushaka, ariko igihe tugumye mu isezerano ry'Imana, Imana siyo yehemuka, kuko ivuga ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje. Haleluya. Ngo ndi nyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse. None mwumva Imana by'ukuri niyo yohemuka gusumba umuntu. Imana rero ntigera ihemuka. Haleluya. Ngo ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha, azobereka isezerano ryiwe. Hinge nkubwire, none burya n'umugenzi igihe mutaganira, igihe utamwegera, hari amabanga adashaka kukubwira. Hajya umuntu kugira ngo vy'ukuri akubitsemwe amabanga yiwe, nuko aba agufitiye confiance, yarakugenzuye akakwitegereza akavuga atujya iyo ndamubwiye ikintu mbashyize muri ntibate. Ujye n'umugenzi wanje umwe w'inkoramutima, umwe ngwara akababara, umwe ngira ikibazo numva akacikorera, umwe nezerwa akanezerwa, wa wundi akudefanda ari wo wose. Haleluya. Uramwizigira uyo, kandi kugira ngo umwizigire nuko uba waramugenzuye. Haleluya. Ukamugenzura, ukamubwira uti uyu ndamushingira intaye, n'umugenzi w'inkoramutima. Haleluya. Rero n'Imana ntiyopfa kubitsa amabanga yayo umuntu wari we wese. Kugira ngo ikubitse amabanga yayo nuko iba yaramaze kukwizigira, ikabona inyota ufise y'ukwagura ubwami bw'Imana, ikabona ubwizigo ugufise. Haleluya. Rero ngo amabanga, ibanga ry'Uhoraho rifiswe n'abamwubaha. Haleluya. Imana irabaganiriza, kuko Imana ibizi ngo uyu ntiyongera kandi ntagabanya, avuga ibyo namubwiye. Haleluya, haleluya. Ngo azobereka isezerano ryiwe. Abo nibo yereka isezerano ry'Imana, akabaganiriza ibihaho bigeza, akabaganiriza ibikwiye gukorwa n'ibidakwiye gukorwa, kuko Imana izi neza ko ari inkoramutima zayo. Haleluya. Ngo amaso yanje ahora hanze Uhoraho. Haleluya. Tumenye gushira priorite ho bantu b'Imana, kuko araho duhanga amaso ibibazo, tukahanga amaso intambara,
izo nazo ntazokwikiza amagorwa yawe yabwira Imana, intambara uri muzibwira Imana ko nifise inyishu mu kiganza cyayo, nitazibigwa umva ntakihagarara imbere yije gukora. Haleluya. Dawidi yari yarabimenye ngo nduna muri amaso yanje ngo ku misozi, ngo mbega gutabagwa kwanje kuzova he, ngo kuzova kuwaremye ijuru n'isi, uwo ntazokundira ku birenge byanje bitirimuka. Haleluya. Dawidi nta wundi yizigira uhoraho, amaso yayo namuri kuhoraho. N'intambara yacamo murazi ko kenshi yavuga ati iyi ntambara si yanje, ndayibona ko atari yanje. Ingabo ziwe ati none wewe Imana ufise imbaraga zo kwigwanira, komeza urugendo, jewe ndavuyemo. Niwabona ko bikunaniye ukaduza ibiganza imbere yanje, nanje nzoseruka ntabara. Dawidi we yarabimenye neza 100%. Aravuga ati intambara si yanje, nta mbaraga mfise zo kugwaniza intambara. Kandi byarumvikana kugwana n'umwami n'ingabo ziwe bafite ibigwanisho biteye ubwoba n'abatabyagira. Aravuga ati reka ndabirekera Imana, niyananigwa ariko sinze nite kumwikoma. Haleluya. Aravuga ati sinigwanirira, reka ndabirekera Imana, hanyuma ndazi ko itananigwa. Kandi Imana murazi ko yagwanye urugamba irurangiza neza. Dawidi aba umwami, Sawuli yapfuye. Haleluya. Sawuli yapfuye, ariko hajya kumbure iya afata inganje Dawidi, Sawuli akiri donc akihari yari kumukoroga, ariko yabafise opposition ariko Imana ibanza kumukuburira hama imushikiriza igihugu ata opposition afise. Rero umuntu w'Imana turindira igihe cy'Imana, kandi igihe cy'Imana nico ciza kuri wewe nanje. Haleluya. Kuko Imana iragukunda, Imana irankunda. Tuye kuza ngusaba imbabazi aho hose nigwaniriye, aho hose ntakurekeye intambara. Sengera na bene data bose mwami, ubaho umutima wo kwihana no guca bugufi imbere yawe. Ibyo barimo babikurageze, kuko wewe nta nari muzimiza bawe. Mana yanje mwami Imana, ndagushimiye, ndakunena haje. Cyubahiro cyose kibi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen.